بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستن بسنته ودعا بدعوته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋ lamoyirilaalu, m baadiŋ misilimoolu, ŋa moo bee kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, wo koolaa ŋa i bee kontoŋ, itolu la aniŋ kontoŋolu. Niŋ kafoo tooyaa la meŋ mu Jamiyatu Tawiyatu Islamiya, Islamic Enlightenment Society, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ programoo samba naŋ talaata wo talaata. Bii fanaŋ murunta naŋ, February karoo tili 26, ka naa continue na walaa la ko n dalita a ke la ɲaameŋ, الفرق والأديان المنتسبة إلى الإسلام. Lookuŋ tambilaa, ŋa diyaamoo tambindi, diyaamoo meŋ ye a loŋ ko n si a tolaa noo ko madkhaloo lem, walanto muqaddima lem a ti, في القاديانية. Komi ŋa a fo nuŋ jee ɲaameŋ ko niŋ Ala sonta, jumaluŋo bankoo la hutubalaalu bee, i be koyindiroo ke la Ahmadiyaalu la, meŋ mu Qadiyaanoolu ti. M be jikiriŋ nuŋ fanaŋ ko conference baa be ke la Tallinding Arabic School, Tallinding Islamic Institute. Conference baa naata ke jee fanaŋ wulaaroo, ka koyindiroo ke misilimoolu ye Ahmadiyaalu la kaafiriyaa la, aniŋ kuwolu mennu ye a tinna moolu ka a fo i ko i kaafiriyaata. Na walaa tambilaalu ŋa wolu saata wo conference olu niŋ wo hutuboolu fanaalu to, i seyinkanta jee. Bii m be sawuŋ na walaa la kara doo to. Janniŋ m bi taa Ahmadiyaalu la kaafiriyaa, meŋ mu a bee waramaa baa ti, kuu fula. Kuu foloo foloo, i ye Qur'aanoo faniyandi, biriŋ Ala ko subhanahu wa ta'ala: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Ko Kiilaa sallam maŋ ke moo kiliŋ, ali doo kiliŋ faa ti, atolu kewolu. Baawo a dinkelu bee banta janaaboo la duniyaa kono. A dimmusu kiliŋ meŋ mu Fatima ti, a ye wolu tu baluwo to. A ye wolu tu baluwo to. Woto Ala ka a fo Qur'aanoo kono ko a maŋ ke ali doo kiliŋ faa ti. Hani biriŋ Kiilaa maŋ baŋ fanaŋ, a be baluuriŋ temboo meŋ na, Zaid, walanto Zaid bin Haritha, a tarata nuŋ Kiilaa sallam ye a toolaa ɲiŋ na ko a diŋo le mu a ti. Wo temboo Araaboolu ka wo ke noo. Yoo, Ala naata ka wo kiitiyo ɲiŋ buruka Qur'aanoo kono, ka a yitandi ko a maŋ ke a faa ti, moo kiliŋ faa nte a ti wo kewolu ɲinnu kono. Ala ye aayoo ɲiŋ kumfaa meŋ na, ولكن رسول الله, bari Kiilaa mu, Muhammad mu Ala la kiilaa le ti, وخاتم النبيين, annabimoolu timmandirilaŋo fanaŋ mu a ti. Ghulam Ahmadul Qadiyani, a ye ɲiŋ aayoo ɲiŋ faniyandi, a ko ate mu annabiyomoo le ti. Dinkiraa fulanjaŋo, a ye Ala la kumoo faniyandi daameŋ, meŋ fanaŋ ka a yitandi ko kaafiroo le mu a ti, wo le mu Ala ye a yitandi na Qur'aanoo kono ko, Isa alayhi salam, وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. A ko Isa alayhi salam, mennu ye a miira ko i ye a faa le, i maŋ a faa, anduŋ i maŋ a pempeŋ. Bari Ala ye a nimmoo le muruntaɲooyandi i ye. Ala ye a nimmoo le muruntaɲooyandi itolu ye. I ye wo le muta i ye a faa, itolu ye a miira fo i ye Isa le faa. Wo dinkiraa fanaŋ ti Ghulam Ahmad, a laata kirisitiyaanoolu kaŋ ko Isa alayhi salam a faata le. Woto ɲiŋ kuu fuloolu kiliŋo ka a ɲanta ka a kaafiriyandi, bari fulanjaŋo laata a kaŋ, bari doolu naata laa wo kaŋ meŋ jawuyaata wo ti, ka Ala mankutu niŋ mankutoo la meŋ ye a loŋ ko niŋ meŋ ye Ala mankutu a ka ke kaafiroo ti. A be wolu kono ko Ala ka ɲina le, a be wolu kono ko Ala ka futuwo ke le, a be wolu kono ko Ala ka batoo faŋo ke le, a ka saloolu niŋ suŋolu ke le. A maŋ jaara ka wolu bee seyinkaŋ, ŋa a miira wolu koyita le hutuboolu to meŋ tambita, aniŋ muhaadaroolu to mennu ye a loŋ ko wolu le keta. Aduŋ hani saayiŋ a maŋ kaaɲaŋ muhaadara baa bi naa ke la, insha Allahu, meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ, aniŋ Gambia ye bantala moo wo moo be kaŋolu moyi la meŋ ka fo Gambia, ate moo kumpa la. Woto baadiŋolu, bii m be continuer la na walaa ti, bii na walaa daa mu muŋ ne ti, wo le mu hukmul murtad. Niŋ moo meŋ ye a loŋ ko mu misilimoo ti fo ka baŋ, i naata kaafiriyaa, i bota misilimeyaa kono, i la kiitiyo mu muŋ ne ti misilimeyaa kono? Na lonnaa baa, na karamoo baa, na alfaa baa, al ustad al imam Abdallah Fati, biriŋ temboo meŋ na a tarata TRRC, Isa Fall, a ka a ɲininkaa meŋ na, wo le mu ko al imam Abdallah, a nene ɲiŋ fo ko Ahmadiyaalu ɲanta ka taa McCarthy Square le, i ye i ɲininkaa i ye tuubi, niŋ i maŋ tuubi, i ye i faa. Komi a ko wo kuwo le Ahmadiyaalu dimi, ate fanaŋ laata Ahmadiyaalu kaŋ wo kuwo ɲiŋ kamfaa la, a tarata nuŋ ka imam ɲininkaa nuŋ wo le la. فكذلك Cheikh Muhammad Al Amin Touré, biriŋ wo fanaŋ naata TRRC, a naata muru wo ɲininkaaroo kaŋ koteke, ka wo fanaŋ ɲininkaa, Ko sariyaŋo to, fo moo ɲanta faa la le baŋ, ŋa a mara ɲiŋ diinoo to meŋ be jee, wo lem ko la ikraha fi ddin, aniŋ wolu ɲoŋolu, komi a la diyaamoo ye wo yitandi ɲaameŋ. Bari Imam Sey meŋ be jee, jazahullahu khairan, a naata a koyindi le ko ntolu la diinoo le ye wo koyindi, ko niŋ meŋ dunta jee fo ka baŋ, i kaafiriyaata, i ɲanta le ka faa. Ka ɲiŋ seyiŋ kaŋ koteke, ka a je ko ɲiŋ misilimeyaa diinoo mu diinoo le ti meŋ ye a loŋ ko, tuma wo tuma niŋ i ye a dete daameŋ to, a ka yiriwaa wo le to. Asadu Sahra, Omar Al-Mukhtar, biriŋ tenbu meŋ na, i niŋ Italiyanolu be keloo la Libya, a ko a dindimmaa faamaa ka ɲiŋ ne fo a ye ko, inna ad-darbata allati la taqsimu dhahraka tuqawwika. Busar wo busar, lipar wo lipar, niŋ a liparoo ɲiŋ te i koo kati la, a te i faa la, a loŋ ko a ka i jaatoo ɲiŋ bambandi le. Wo le ye a tinna hani dindiŋo niŋ i ka a buutee baake, a ka fatiyaa le. A buka naa haɲi, a buka naa silaŋ liparoo la koteke. Woto misilimeyaa mu diinoo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dete daa wo tarandiŋ, a loŋ ko a ka yiriwaa wo le to. Wo le ye a tinna tubaabuduu siiɲaa jelu le n ka a moyi, ko moo kaari i ye a bali nuŋ saloo la, i lafita i la jumoolu sali la, i maŋ soŋ i ye a sali, walla i pareeta i la sali keeraa ke la, i lafita i baŋ na. I taata siloo kaŋ, i ye i la saloolu ke jee, a keta kankulaaroo ti misilimeyaa ye. Wo naata a tinna moo doolu dunta misilimeyaa kono. China, Chinese olu, mennu ye a loŋ ko i naata niŋ, i ye kaafiriyaa baara meŋ ye a loŋ ko a daŋo dooyaata moolu to mennu ka a baara. Wo lem ite te duŋ na misilimeyaa kono. Misilimoolu mennu fanalu be jee, i ye i dete. Bal hani suŋo miŋ mu suŋo ti meŋ ye a loŋ ko moo buka a loŋ fo moo be a kaŋ, fo i te a kaŋ. I ko i ka i muraqaba la fo i la boŋ kono. Ka i observe, ka a jiibee fo i be sundiŋ, fo i te sundiŋ. Niŋ i ye a loŋ ko i be sundiŋ, ka i forcer i te domorindi. Bari i maŋ a je Ala naata naa kuuraŋo jindi i kaŋ. Virusoo be jee, meŋ ye a tinna moolu sotota mennu ye a loŋ ko i dunta misilimeyaa kono. Kibaaroolu ka naa meŋ ka moo jamaa i be a yitandi, ka a je ko i dunta misilimeyaa kono. Doolu fo i mu tooɲaa ti, fo doolu maŋ ke tooɲaa ti. Bari la sakka ko a be a tinna doolu ye duŋ misilimeyaa kono. I balanta puru musoolu ye i jaatoo ɲiŋ sutura. A fele bii Ala ye kuuraŋo ɲori i kaŋ. Kuuraŋo meŋ ye a tinna hani keewolu fanaŋ ka i jaatoo sutura. Baawo nuŋ to musoolu le ka i jaatoolu niqaabi, i ye baloolu muura niŋ hijaaboolu. Bari kabiriŋ ɲiŋ kuuraŋo naata ka i musu, moo bee le ka i baloo bee cover, i ye baloo ɲiŋ bee sutura. Woto Ala la diinoo moo buka a kele noo. Wo le ye a tinna Kiilaa sallam biriŋ tenboo meŋ na a be Makka, moolu mennu bantambilita a ɲaato puru ka a kele, Suhayl ibn Amr ɲolu, aniŋ Utba ibn Rabi'a. Suhayl ibn Amr, a diŋ fula wo le tuubita, janniŋ Kiilaa sallam be bo la Makka faŋ ka taa Madina. Abu Jandal aniŋ Abdallah, ɲiŋ moo fuloolu bee tuubita, dunta misilimeyaa diinoo kono. A be wo le fanaŋ ɲaama Utba ibn Rabi'a, a diŋo meŋ keta Abu Hudhayfa ti, Hind baarinkee, a tuubita, a dunta misilimeyaa diinoo kono, aniŋ a la jonkoŋ meŋ mu Salim ti, mawla Abi Hudhayfa. Woto ɲiŋ misilimeyaa diinoo, i ye a dete dinkiraa wo dinkiraa, a loŋ ko a ka yiriwaa wo le to, moo buka a dete noo. Wo le ye a tinna, biriŋ tenboo meŋ na, n na ɲiŋ alifaa baalu taata TRRC, moolu fembaa mennu ye a loŋ ko i ye diinoo koŋ ne, i ye kiilaa ɲimmaa la sunnoo koŋ, i ye tawhiidoo koŋ, wolu ye a miira nuŋ ko niŋ i taata TRRC, i be dooyaa la le ke jela feŋo ti jee. Bari wo naata ke saaboo ti, bankoo moolu bee naata i kanu koteke. Bal hani moolu mennu ye a loŋ ko i tarata nuŋ, n na ɲiŋ alifaa baalu, doolu be jee mennu ye a loŋ ko i ye kumalu fo i ma, doolu ye i koŋ nuŋ, i naata wuli fo i la suwolu kono ka taa i tara, i tara dinkiraalu to, ka taa i baloo sayi. Bal moolu naata naa finti mennu taata imaamiyaa, mennu ye a loŋ ko i niŋ a meeta Gambiya bankoo kaŋ, i namunantaa niŋ a maŋ ke woluŋo ti. Meŋ ka a yitandi ko misilimeyaa diinoo, niŋ i ye a dete dinkiraa wo dinkiraa, a loŋ ko a ka yiriwaa wo le to. Woto baadiŋolu, Ahmadiyya la kaafiriyaa ŋa a koyindi, n na walaa to meŋ tambita, ɲiŋ talaata tambilaa. N murunta naŋ bii fanaŋ ka naa, walla biriŋ ŋa a koyindi fo ka baŋ, wo koolaa, wo keta talaatoo ti, jumoo, bankoo la hutubalaalu fanalu bee, i naata naa a yitandi misilimoolu la ko Ahmadiyyaalu mu kaafiroolu ti, aduŋ niŋ i mu kaafiroolu ti fo ka baŋ, saayiŋ i la kiitiyo mu muŋ ne ti? Nabi walaa be dendiŋ wo le la. Woto niŋ kiitita Ahmadiyyaalu kaŋ ko murtaddoolu le mu i ti, hukmul murtaddi, wo be fiqh kitaaboolu bee kono, a be hadiisa kitaaboolu bee kono. Wo daliiloo meŋ ti Kiilaa sallam le ye wo hadiisoo ɲiŋ fo, meŋ ye a loŋ ko al Imam al Bukhari, a ye a bondi a la kitaaboo ɲiŋ to. Ka a muta Ikrama, qala utiya Aliyu radiyallahu anhu bizanadiqatin fa ahraqahum, fa balagha dhalika ibna Abbasin, fa qala, law kuntu ana lam uhriqhum linahyi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa laqataltuhum liqawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, man baddala dinahu faqtuluhu. Kiilaa ko sallallahu alayhi wasallam, man baddala dinahu faqtuluhu. Niŋ meŋ ye a la diinoo ɲiŋ faliŋ, a be misilimeyaa kono fo ka baŋ, a naata a faliŋ niŋ diina doo la, meŋ keta Ahmadiyyaa ti misaali fee, a ko faqtuluhu, ali a faa. A ɲanta le ka faa. Woto ɲiŋ ne kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko Kiilaa sallam ye a tomboli, hadiisa lonnaalu bee ye a bondi i la hadiisa kitaaboolu to. Ko Kiilaa ko sallallahu alayhi wasallam, man, moo wo moo, baddala dinahu, a ye a la diinoo faliŋ, misilimeyaa diinoo ɲiŋ faliŋ, niŋ Ahmadiyaa diinoo le baŋ, walla niŋ Rafidayaa diinoo le baŋ, Shiyaalu, walla a faliŋ niŋ diina koteŋ ne la, Kirisitiyaaniyaa le baŋ, Walanta Alyahuudiyaa diinoo, a ye misilimeyaa faliŋ wo la, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, faqtuluhu, ali a maarii faa. Woto Imam Abdallah faati, niŋ wo ye a seyinkaŋ, wo be seyinkandiroo la, komi a ye a fo ɲaameŋ, ate be seyinkandiroo la, bari a maŋ cika ate la wo kiitiyo ɲiŋ jindi naŋ. Hadiisoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a karaŋ teŋ, i ye a muta Ikrama la, Alamaa la duɲalaa la, Abdullah bin Abbas la taaliboo. A ko luŋo doo, Ali bin Abi Talib jamaanoo, i ye moo jamaalu samba naŋ Ali yaa, mennu ye a loŋ ko zindiikolu le mu i ti. Zindiikolu, m bi naa a moyi la, lonnaa baalu ye mennu fo i la kuwo to. Wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ko mu misilimoolu le ti, bari i naata bo misilimeyaa kono kuu saabu la, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le baara, walla fo kumoo saabu la, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo. Ɲiŋ lonnaalu, i ye kuma jamaalu fo, moo jumaalu le mu ɲiŋ ti? Al Imamu Shawkani fi Nayl al Awtar, a ko ɲiŋ ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko, i ko Ali bin Abi Talib mu Ala le ti. Biriŋ tenboo meŋ na Abdullah bin Saba, Alyahuudoo meŋ ye a loŋ ko a tuubita, a dunta misilimeyaa kono, puru ka misilimeyaa tiɲaa. Ko Ghulam Ahmad lafita ka misilimeyaa tiɲaa ɲaameŋ, biriŋ Angaleelu ye a taa puru ka a use. Biriŋ Angaleelu ye a taa puru ka a use, a pareeta misilimeyaa tiɲaa la ɲaameŋ, ɲiŋ Abdullah ibn Saba fanaŋ dunta misilimeyaa kono wo le ɲaama, bari Alyahuudoo le mu, puru ka misilimeyaa tiɲaa. Kabiriŋ Usman ibn Affan na jamaanoo, a ye moolu sukusukundi Usman kaŋ fo Usman faata. Biriŋ Aliyu naata, Aliyu la jamaanoo, a ka ɲiŋ fo moolu ye ko ali a fo ko Aliyu le mu Ala ti. I naata Aliyu ye, i ko a ye ko, anta Allahu wa anta khaliquna wa raziquna. Ite le mu Ala ti, ite le ka ntolu harijendi, ite le mu Ala faŋo ti. Ali ko i ye ko hani, ali ka muŋ ne fo teŋ? Nte mu Ala la joŋo le ti. Akulu kama ta'kulun wa ashrabu kama tashrabun. N ka miŋ ke, ali ka miŋ ke ɲaameŋ, n ka domoroo ke, ko ali ka domoroo ke ɲaameŋ. Bari Ala be jee le subhanahu, ali ɲiŋ kumakaŋo bula. A saanoo fanaŋ i seyita kumoo ɲiŋ kaŋ i ye a fo. Ali la jonkewo meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Kambara. A naata Ali yaa, a ko a ye ko, i murunta kumoo ɲiŋ kaŋ ne, i be a fo kaŋ ne. Aliyu ko a ye i dundi n kaŋ na. I naata Aliyu yaa, a ko i ye ali a kumoo daa bula, ali a tu jee. I maŋ soŋ. A sinindiŋo fanaŋ, Aliyu ko a la jonkewo ye ko Kambara, a ko a ye ali dinkoolu sii, ali dimbaalu mutandi. I ye dinkoolu sii wo le ɲaama, i ye dimbaalu mutandi. Fo dimbaa ɲiŋ moota, Aliyu ye i sama naŋ ka i fayi a kono. A ko, lamma ra'aytu al-amra amran munkara, ajjajtu nari wa da'awtu Kambara, aw kama qal. Aliyu ko biriŋ ŋa kuwo je kuu kondiŋ baa, ŋa dimbaa le mala, ŋa n na jonkewo kumandi, n ko a ye i samba naŋ ka i fayi a kono. Biriŋ ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ futata Abdullah ibn Abbas ma, ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ na saaboo ɲiŋ mu wo le ti. Ikrama, a ko biriŋ ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ futata Ibn Abbas ma, Abdullah ibn Abbas ko, Ali ibn Abi Talib de, a ye moolu ɲiŋ muta le, a ye i jani dimbaa la. A ko Ibn Abbas ko a ye ko, law kuntu ana, niŋ a tara nte le wo mu de, lam uhriqhum, n te i jani la dimbaa la. Kaatu muŋ ne ye a tinna? Li nahyi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa sallam wo le ye n fatandi puru ka moo jani niŋ dimbaa la. Kiilaa ko sallam hadiisoo to meŋ ye a loŋ fanaŋ a be Bukhari, a ko, la yu'adhdhib bin nar illa rabban nar. Illa rabbun nar. Moo buka moo jani dimbaa la, moo buka moo yankankati dimbaa la, illa rabbun nar. Fo dimbaa, a maarii wo le mu Ala ti subhanahu wa ta'ala. Ala dammaa le ka moo yankankati niŋ dimbaa la. Woto moo la junuboo si siyaa ɲaa wo ɲaa niŋ. Abdullah ibn Abbas, ate ye a je ko Ali ibn Abi Talib, a maŋ ɲaŋ na i jani la dimbaa la. Bari a ye muŋ ne fo? A ko bari wa la qataltuhum, teŋ nuŋ m be i faa la le, li qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kaatu kiilaa le ko, man baddala dinahu faqtuluhu. Niŋ meŋ ye a la diinoo faliŋ, ali a maarii faa. Woto Ibn Abbas aniŋ Ali ibn Abi Talib maŋ waali ko wo moolu ɲanta faa la le, biriŋ tenboo meŋ na i ye i la diinoo faliŋ. Lonnaa baa i ka a fo meŋ Al-Kashmiri, a ye Sahih Bukhari, a ye a fasar kitaaboo to meŋ ye a loŋ ko a ye a toolaa ko Faydul Bari, fi sharhi Sahih Bukhari. Biriŋ tenboo meŋ na m be ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ ɲiniŋ kaŋ, ŋa a ɲiniŋ niŋ Shamila kono, mubasharatan, hadiisoo la matnu suulata wo la, bari musadafatan, wallahi, Ala naata m mantaa bendi, n taata beŋ ɲiŋ lonnaa baa la kitaaboo ɲiŋ fee, hadiisoo la matnu suulata wo la. Bari ŋa hadiisoo ɲiŋ safee fo ka baŋ, janniŋ m be bo la jee doroŋ ŋa n ɲaa ke duuma, n taata je keebaa ɲiŋ be hadiisoo ɲiŋ fasari kaŋ. Ŋa a lamoyi keebaa ɲiŋ na a ye muŋ ne fo. Keebaa ɲiŋ ko, a ko qultu, nte ko, hadiisoo ɲiŋ na kuwo to, a ko qultu, n ko, wa zindiqu, niŋ i ye a moyi zindiqo, man yuharrif, wo le mu moo ti meŋ ka falindiroo ke, fi ma'anil alfaz, kumakaŋolu la kotoolu, a ka wo le faliŋ. Ma'a ibqa'i alfaz al islam, kafuriɲiŋ fee ko misilimeyaa la kumakaŋolu, a ka wolu tu jee, bari a ka i kotoolu le taa ka i faliŋ. A ko kadhalika al-la'in, ko dankatoo ɲiŋ be ɲaameŋ, al-Qadiyani, meŋ bota Qadiyan. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, m maŋ tara nuŋ soolariŋ puru ka ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ faŋo ɲiniŋ. Baawo ŋa a miira nuŋ ko niŋ i be ɲiŋ ɲiniŋ na, i ɲanta taa nuŋ kitaaboolu le to mennu ye a loŋ ko yatakallamuna anil adyan al muntasiba ila al islam, wala to al firaq. Bari Sahih al Bukhari, n taata wo le to, shuruhul ahadith. Biriŋ ŋa a ɲiniŋ ko Faydul Bari ɲiŋ naata, hadiisoo la matnoo suulata wo le la, ŋa a safee, mubasharatan n taata ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ tara jee. N ko a jiibee. Keebaa ɲiŋ ko hadha al-la'in, ko ɲiŋ dankatoo be ɲaameŋ. Baawo meŋ ka ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo, wo niŋ ate Ghulam Ahmad baluuta banku kiliŋ ne, Hind, Indianoo le mu ɲiŋ ti. Fa kadhalika i baluuta jamaani kiliŋo fanaŋ na. Wo le ye a tinna a ko كهذا اللعين القادياني. Ko ɲiŋ Kaadiyaaninkoo, wo dankatoo ɲiŋ be ɲaameŋ. Meŋ ye a loŋ ko يدعي, a ka ɲiŋ fo ko, أنه, ko ate de, يؤمن بختم النبوة. Ko ate liimaniyaata annabiyoyaa, ko a banta le, a dankeneyaata wo la. Bari wo koolaa, ثم يخترع له معان من عنده يصلح له بعده الختم دليلا على فتح باب النبوة. A ka ɲiŋ fo ko ate dankeneyaata ko annabiyoyaa bundaa soronta le. Bari wo bee koolaa a ka naa kumakaŋolu le tunkaŋ a faŋ ye. Kumakaŋolu mennu ye a to wolu be a maakoyi la, i be ate faasara noo, fo a si ɲiŋ bundaa yele noo ka a je ko annabiyoyaa bundaa ɲiŋ maŋ soroŋ. A ko فهذا هو الزنديق حقا. A ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ kewo le faŋ faŋ mu zindiikoo ti tooɲaa ɲaama. Wo zindiikoolu, Ali bin Abi Talib ye dimba a ma le, ka wo le jani. Abdullah bin Abbas ko niŋ a tara ate le mu nuŋ, ate janna dimbaa la. Bari a be faa la le, komeŋ kiilaa ye a fo ɲaameŋ صلى الله عليه وسلم, niŋ meŋ ye a la diinoo faliŋ, ali si a maarii faa. Woto mu point foloo ti, wo mu daliili foloo ti meŋ ka a yitandi ko yaara faŋ Ahmadiyaalu, tooɲaa le mu Imam Abdallah Fati meŋ fo, i ɲanta ka taa nuŋ Makka Square le, i ye i faa, kaatuŋ ko kiilaa ko صلى الله عليه وسلم في صحيح البخاري: من بدل دينه, niŋ meŋ ye a la diinoo faliŋ doroŋ, فاقتلوه, ali si wo maarii faa. Kiilaa la sahaabalu mennu ye a loŋ ko wolu le ye a la kumakaŋo ɲiŋ moyi. Hani saayiŋ, hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko a be Sahih Bukhari, i ye a muta Abi Musa al-Ash'ari ma. Abu Musa al-Ash'ari رضي الله عنه a ko: أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Nte ŋa n ɲaatiliŋ n be kiilaa waliŋ kaŋ. ومعي رجلان. Kee fula le be nte fee, biriŋ n bi taa kaŋ, n niŋ i bi taa kaŋ ɲoo la, من الأشعريين. Wolu bota n na kaabiiloolu to. Ash'ariyinoolu le mu i ti. Abu Musa al-Ash'ari ko أحدهما, i fuloo doo kiliŋo, عن يميني, wo be n bulubaa karoo la, والآخر, doo ɲiŋ, عن يساري, wo be n maraa karoo la. أحدهما, i fuloo doo kiliŋo, عن يميني, wo be n bulubaa karoo la, والآخر, fulanjaŋo, عن يساري, wo be n maraa karoo la. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يستاك. A ko kiilaa sallam, a be a ɲiŋo joosi kaŋ, a be a ɲiŋo kuu kaŋ. فكلاهما سأل. Abu Musa al-Ash'ari ko ɲiŋ moo fuloo bee, i naata naa kiilaa ɲininkaa صلى الله عليه وسلم. I ye a ɲininkaa muŋ ne la, wo le mu ka a fo ite Ala la kiilaa, n lafita i ye n fanaŋ appoint, ka n ke place to, ŋa tara kumandaŋ yaa la dulaa doo to, walla ŋa tara dookuu la dulaa doo to. Wo le ye a tinna Abu Musa al-Ash'ari ko فكلاهما سأل. I fuloo bee i naata kiilaa ɲininkaa. فقال, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: يا أبا موسى, ite Abu Musa. Walla a ka a kayindi faŋ ko, يا عبد الله بن قيس, a ye a kumandi a too baa faŋo le la. Baawo kiilaa sallam, Aisha رضي الله عنها, a ye ɲiŋ fo kiilaa ye. Walla kiilaa sallam le fo Aisha ye, ka a fo a ye ko, niŋ i be seewooriŋ i ka n kumandi ɲaameŋ, n ka a loŋ ne, aniŋ niŋ i be jusubooriŋ. Woto jaŋ fanaŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم, niŋ a be seewooriŋ a ka Abu Musa al-Ash'ari, a lonta baake meŋ na, wo le mu a la kuniya ti. I ka a fo a ye ko Abu Musa al-Ash'ari. Bari ɲiŋ dinkiroo Abu Musa ko kiilaa ka a ye ko, يا عبد الله بن قيس, ite Abdullah Qays dimmaa. A ka munta kiilaa jusoo bota kuwo ɲiŋ to le. Janniŋ kiilaa be kumoo ɲiŋ futandi la, Abu Musa al-Ash'ari ko, قال, a ko, قلت, n ko a ye ko, والذي بعثك بالحق. Ŋa n kali Mansoo la meŋ ye ite kii tooɲaa kaŋ. ما أطلعاني على ما في أنفسهما. Ɲinnu maŋ kibaari de meŋ be i kono, i maŋ a fo n ye. Niŋ a tara ŋa a loŋ niti naa. وما شعرت. Aduŋ nte maŋ sobi fereŋ fereŋ. أنهما يطلبان العمل. Ko ɲiŋ moo fuloo bi naa baara ɲinoo ke la i bulu. Ka a fo i ye ko n ke place to ŋa taa dookuwo la. Abu Musa al-Ash'ari ko, فكأني أنظر إلى سواكه تحت شفته. A ko a ka munta n fee ko n be kiilaa ɲiŋ joosiraŋo ɲiŋ jiibee kaŋ. Baawo biriŋ n be futa la a ma a be a ɲiŋo le joosi kaŋ. A ko a ka munta n fee ko n ɲaa be kiilaa kaŋ ne saayiŋ teŋ biriŋ a be ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo kaŋ. A ko a ka munta n fee ko n ɲaa be kiilaa je kaŋ ne saayiŋ teŋ a la ɲiŋ joosiraŋo ɲiŋ be a daa turoo bala duuma, a napundaa daa turoo bala teŋ. فقال, a ko kiilaa ko a ye ko, لن, fereŋ a te ke la, nte n te palaasi dii la i la. أو, a ko walla a ko le faŋ ko, لا نستعمل على عملنا. Ntolu te moo bula la n na baara la, من أراده, meŋ ye a ɲini n bulu. Kiilaa sallam niŋ meŋ ye ɲiŋ palaasoolu ɲini a bulu, a buka i dii la fereŋ. A ka a loŋ ko ite habuta le, ite giritita le, ite maŋ jari pour a ye i samba jee. ولكن, Abu Musa al-Ash'ari ko kiilaa ko, ولكن, a ko a ye bari meŋ mu, ite Abu Musa, اذهب أنت, ite faŋo le bi taa. Ŋa i bula ite taa dookuwo la, يا أبا موسى, ite Abu Musa. أولا a ko a ye يا عبد الله بن قيس. إلى اليمن, a ko a ye n be ite appoint la, n be i kili la daameŋ, wo le mu i ye taa Yaman, i ye taa ke n ye doo kumandaŋo ti jee. Abu Musa al-Ash'ari naata taa Yaman, pour ka taa kiilaa sallam la dookuwo ɲiŋ ke jee. ثم koolaa أتبعه معاذ بن جبل. A naata Muaz ibn Jabal bulandi Abu Musa al-Ash'ari nooma, pour wo fanaŋ ye taa a lafaa Abu Musa al-Ash'ari kaŋ. Muaz la taa Yaman bee ka a moyi le, إنك تأتي قوما أهل الكتاب، فليكن أول ما تدعوهم. نعم، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، إلى آخر الحديث. Idan, Abu Musa al-Ash'ari ko biriŋ kiilaa sallam ye ate kii, a naata meŋ bulandi a nooma wo le mu Muaz ibn Jabal. A ko biriŋ Muaz A ko, فلما قدم عليه ألقى له وسادة. Biriŋ Muaz ibn Jabal futata naŋ Yaman, a ye Abu Musa tara jee. Abu Musa ye, Ikrama be kumoo ɲiŋ saata kaŋ. A ko Abu Musa ye kullaaraŋo fayi, walanti a ye a landi Muaz ibn Jabal. قال, a ko a ye, انزل, jii, i ye sii, i ye i koo sembe. وإذا رجل, janniŋ Muaz be jii la, a naata kewo je, عنده, meŋ be sitiriŋ, موثق, a be sitiriŋ, yaani, Abu Musa al-Ash'ari bala. قال, Muaz bin Jabal ko a ye ko, ما هذا؟ Muŋ ne mu ɲiŋ ti jaŋ? Muŋ ne ɲiŋ sitindi jaŋ? Jumaa le ye a siti jaŋ? قال, Abu Musa al-Ash'ari ko Muaz ibn Jabal ye ko, كان يهوديا, Yahuudoo le mu a ti, n niŋ a la kuu te ɲoo kuntu. فأسلم, a naata misilimeyaa, a dunta misilimeyaa kono fo ka baŋ. ثم تهود, wo koolaa a naata yelema ka ke Alyahuudoo ti koteŋ. قال اجلس, biriŋ Abu Musa ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ baŋ, kayiŋ seŋ kaŋ Muaz, a ko a ye wo le mu, kuwolu be wo le ɲaama, sii. قال, Muaz ko a ye ko, لا أجلس, n maŋ taa sii la fereŋ, حتى يقتل, fo ɲiŋ kewo ye faa, fo ali ye a faa. فقضاء الله ورسوله, Ala la kiitiyo mu wo le ti, aniŋ kiilaa la kiitiyo mu wo le ti, صلى الله عليه وسلم. ثلاث مرات, siiɲaa saba, Muaz ibn Jabal be ɲiŋ kumoo seyiŋ kaŋ na Abu Musa al-Ash'ari ye. فأمر به. Wo le ɲaama Abu Musa al-Ash'ari naata moolu yaamari, فقتل, i ye kewo ɲiŋ samba ka a faa. ثم تذاكرن قيام الليل. Ikrama, a ko wo koolaa i naata naa continuer ka kacaa, kacaa koteŋ. I naata kacaa suuta naafiloolu niŋ wolu ɲoŋolu. Bari Muaz bin Jabal ko a te jii la a la ɲonkomoo koto, walla nte a la suwo koto, fo niŋ ɲiŋ kewo niyo bota a baloo kono. Kaatu muŋ ne ye a tinna, Abu Musa al-Ash'ari ko a ye ne ko, moo le ɲiŋ ti miŋ mu Alyahuudoo ti nuŋ, n niŋ a la haajoo te ɲoo kunto, n maŋ a toora feŋ na fereŋ. Bari, ثم أسلم, wo koolaa a naata misilimeyaa le, wo bee koolaa تهود, a keta Alyahuudoo ti. Woto sahaaboolu ye a tamfi jaŋ ka a je ko, niŋ moo dunta misilimeyaa kono fo ka baŋ, a naata kaafiriyaa, a ɲanta faa la, a maŋ ɲaŋ na tu la baluwo to. Wo le ye a tinna lonnaa baa, الإمام محمد بن أمير الصنعاني، صاحب سبل السلام، a ko الحديث دليل على أنه يجب قتل المرتد. Hadiisi foloo meŋ kiilaa sallam ka a fo ko, من بدل دينه فاقتلوه. A ko hadiisoo ɲiŋ mu daliiloo ti meŋ ka a yitandi ko a waajibiyaata le misilimoolu kaŋ pour ka murtaddoo faa, moo faa meŋ ye a loŋ ko a ye a la diinoo ɲiŋ tu jee le, a kaafiriyaata. A ko بل وهو إجماع. A ko mu ijmaa'u, wo le mantoo bee le kambenta a la. Lonnaa kiliŋ ne maŋ soto lonnaa duu meŋ ye kuwo ɲiŋ waali. وإنما وقع الخلاف, waaliyo domandiŋo sotota daameŋ to, هل تجب استتابته, fo ka tuuboo ɲiniŋ wolu bulu, a mu waajiboo le ti baŋ, أو لا, walla nte a maŋ ke waajiboo ti. ذهب الجمهور إلى ذلك. Jumhuurolu wolu ko, janniŋ i be a maarii faa la, fo i ye a fo a ye foloo tuubi. Niŋ a tuubita, ali ye a tu jee, niŋ a maŋ naa tuubi, a kuŋo si kuntu. وذهب الحسن وطاووس وأهل الظاهر. الحسن البصري، aniŋ Tawus ibn Kisan al-Yamani, aniŋ أهل الظاهر، Dawud ibn Ali Zahir, وآخرون, aniŋ moo koteŋ doolu, wolu ko إلى عدم وجوب ذلك. I ko ka tuuboo ɲiniŋ a bulu, wo nte feŋ ti meŋ waajibiyaata de. Bari niŋ a sabata ko a kaafiriyaata le doroŋ, وأنه يقتل في الحال. I ko a ɲanta faa la wo loo dulaa la, the same spot. A kaafiriyaata luŋo meŋ na doroŋ, wo luŋ fanaŋ a ɲanta faa la. Kaatu muŋ ne ye a tinna, i ko kiilaa sallam ko, من بدل دينه فاقتلوه. Niŋ meŋ ye a la diinoo ɲiŋ faliŋ, ali a faa. I ko faa ɲiŋ للتعقيب. The same spot a ɲanta ke la wo le la. Woto i ye a faŋ Ahmadiyaalu, i ɲanta le ka faa. I la faa ɲaa ɲanta ke la ɲaadii le mu? Jumhuuroo ye meŋ fo wo le mu ko niŋ i be faa la faŋo, ضربة بالسيف. I be i kuŋo sebu la faŋo le la, ka i faa kiliŋ kiliŋ. Tuubi bo Ahmadiyaa to, niŋ a ko a te bo la jee, a ɲanta faa la le. Wo le mu Ala la kiitiyo ti. Lonnaa doolu sota mennu ko, hani niŋ i be faa la, i kana faa faŋo la. Bari dookuwolu le be sika la, kudoŋ kuntoolu, i ye tara i lipa la fo janniŋ niyo be bo la i baloo kono. Aduŋ baato niŋ dimoo dunta a maarii la, doo be jee a maarii si naa tuubi, a ye bondi kaafiriyaa ɲiŋ. Bari ko niŋ i ye faŋo taa, niŋ i ye a sebu kiliŋ kaŋ a be faa la le. Bal, i si i lipa dookuwolu la fo janniŋ i be faa la. Ɲiŋ ne mu Ala la kiitiyo ti. M maŋ a fo ko moo le niŋ Ahmadiyaa bi taa beŋ na siloo kaŋ, i ye a lipa, i ye a faa, walla moo kuŋ kiliŋ naa le be tanfiizoo ke la, hani. Al Imam Abdallah, a ye a koyindi TRRC ko, hani a tara ate diŋo le ye jeenoo ke, Alamaa Ala ye a tanka wo la, ate maŋ sembe soto pour ka a diŋo ɲiŋ busa. Hani a tara a diŋo Alamaa tanka la a la, wo le ye moo faa, ate maŋ sembe soto pour ka wo faa. Niŋ ate ye wo faa, i si a loŋ ko a ye moo le faa. Jumaa le ka wo kiitiyo taamandi? Niŋ tumoo meŋ na misilimoolu ye semboo soto, i be marali la bankoo la, i la kaŋo le ka taama jee, sariyaŋo ka kiiti wo le la, wo temboo le ɲiŋ kuwolu ɲiŋ ka ke. Woto niŋ imaamu ye a fo ko, Ahmadiyaa ɲanta taa TRRC la, i ye i faa, a ka meŋ fo, a la kumoo ka meŋ fo de, a ka meŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko niŋ a tara ko tooɲaa tooɲaa Ala la kiitiyo be taama la, wo le ɲanta ke la. Aduŋ wo le fanaŋ mu i la kiitiyo ɲiŋ. Woto baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ ne mu Ahmadiyaalu la kiitiyo ti, ka a je ko i ɲanta faa la le, biriŋ tembo meŋ na i la diinoo tu jee. Wo le ye a tinna Qadi Iyad, biriŋ tembo meŋ na Sahih Muslim a be a fasari kaŋ, a be a sarha kaŋ a la kitaaboo to, a ye meŋ toolaa ko إكمال المعلم بفوائد مسلم. A ko, واختلف من قال باستتابته. Moolu naata waali le meŋ ko a ɲanta ka tuubindi. Baawo moo be moo fo, doolu ko tuubi kuu te jee. Biriŋ a ko ite a keta Ahmadiyya ti, a ye a la diinoo tu jee, wo niŋ feŋo, the same spot a ɲanta faa la le, wo loo dulaa kiliŋo to. A ko bari moolu naata waali meŋ kaŋ, i ɲanta tuuboo ɲiniŋ na a bulu. Wo le a ko, واختلف من قال باستتابته في مدة الاستتابة، وهل يضرب له أجل. I naata waali jee, meŋ kaŋ i ɲanta tuuboo ɲiniŋ na a bulu le, ka a fo a ye tuubi, niŋ a maŋ tuubi i ye a faa. Wolu ko saayiŋ, muŋ tuma lem, fo waati jumaa, baawo saayiŋ niŋ i be tuuboo ɲiniŋ na a bulu, waati jelu? فقال أحمد وإسحاق، الإمام أحمد بن محمد بن حنبل aniŋ Ishaq ibn Rahwayh, wolu ko ثلاثة أيام, tili saba, i be tuuboo ɲiniŋ na a bulu wo le. Somandaa somandaa i ko a ye ke tuubi, tili kiliŋ a maŋ a ke. Fulanjaŋo i ko a ye ko fanoo keta le tuubi, tili kiliŋ tuta jee. A maŋ a ke, tili sabanjaŋo, bituŋ i ye a faa jee, niŋ a maŋ tuubi naaninjaŋo, wo luŋ ne a ɲanta bo la duniyaa kono. Wolu ko tili saba. واستحسنه مالك وأبو حنيفة. Imam Malik fanaŋ ye kuwo ɲiŋ ne tomboŋ. وكذلك Imam Abu Hanifa. Wo fanaŋ ko i ɲanta tuuboo ɲiniŋ na a bulu tili saba konto. Niŋ a maŋ tuubi i si naa a faa. وقاله الشافعي مرة. Imam Shafi'i nene ye wo kumoo fo le, bari waatoo doolu, a ye feŋ doo fo meŋ fanaŋ nuŋ, meŋ wonteŋ kiliŋ. Ko ŋa a loŋ ɲaameŋ Imam Shafi'i madhhabu fula le be a bulu, القديم niŋ جديد. وحكى ابن قصار عن مالك فيه قولين، الوجوب والاستحباب. Ibn Qassar, a ye kumoo ɲiŋ muta Malik bulu, ko Malik fanaŋ ye kuma fula fo jee. Dinkiraa doo a ko a waajibiyaata janniŋ moolu ka a faa, i ye tuuboo ɲiniŋ a bulu. Dinkiraa doo a ko hani a maŋ ke waajibi ti, i si a faa noo le niŋ a kaafiriyaata daameŋ. Bari ɲiŋ fanaŋ kanuta puru ka a ɲiniŋ a bulu puru a ye tuubi. وقال الزهري يدعى إلى الإسلام ثلاث مرات. الإمام الزهري محمد بن مسلم بن شهاب الزهري, wo ko kumakaŋ saba doroŋ, يدعى إلى الإسلام ثلاث مرات, siiɲaa saba. A maŋ ke tili saba ti de, bari siiɲaa saba. Ka a fo a ye ko tuubi, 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 sabanjaŋo niŋ a maŋ a ke, a ye bo duniyaa kono. Wo le a ko, يدعى إلى الإسلام ثلاث مرات، فإن أبى, niŋ a balanta a maŋ soŋ tuubi la, قتل, i ɲanta a faa la. Wo le mu moo ti meŋ ye a la diinoo ɲiŋ feni. وقال الشافعي مرة والمزني يقتل مكانه وإن لم يتب. A ko i ɲanta a faa la le, المزني, الإمام الشافعي ko, i ɲanta a faa la loo dulaa kiliŋ, hani a ye a tara ko i maŋ tuubi ɲiniŋ a bulu. Wo to baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ ne mu murtaddoo la kiitiyo ti. Niŋ n ko murtaddoo, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko misilimoo le mu a ti, a naata kaafiriyaa, a bota misilimiyaa kono, a taata diina doo suwandi meŋ be ko Ahmadiyyaa, walla meŋ be ko diina koteŋ, kirisitiyaniyaa baŋ, walla nta nasaaraayaa, i la kiitiyo mu ɲiŋ ne ti. Lonnaa doolu ko, i be moo le faŋo tuubi ɲiniŋ na meŋ ye a loŋ ko a maŋ wuluu misilimiyaa ɲiŋ kono. Misaali fee, diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu maŋ wuluu misilimiyaa kono. Bari mennu ye a loŋ ko wuluuta misilimiyaa kono, i menta jee. I keta keebaa ti niŋ i be sali kaŋ jaamaŋolu to. Luŋ kiliŋ, luŋ kiliŋ i naata wuli, i ko i ye jaamaŋ kutoolu le fayi ka taa sali wolu to. I ko i niŋ i la annabiyo le mu, moo le mu, niŋ i fansuŋ diinoo le mu, meŋ bota naŋ Qadiyan, i ko wolu maŋ ɲaŋ na tuubi ɲiniŋ na wolu bulu. Bari wolu ɲanta faa la loo dulaa kiliŋ. Wo to baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ ne mu darsoo ti, ɲiŋ ne mu walaa ti meŋ ye a loŋ ko bii ŋa a samba naŋ, ka a lafandi n na walaalu kaŋ meŋ ye a loŋ ko a tambita في الفرق والأديان. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى به.